Mtsogoleri takwera na izi mu mzinda wa Lilongwe pa chikondwerero cha tsiku la zomangamanga taonga sabola wadzandiripoti. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri pamwambo wokumbukira tsiku la zomangamanga, mtsogoleri wa dziko lino Silvester anati posachedwa apa boma lawo litulutsa mndandanda wa mapulojekiti achitukuko osiyanasiyana kuti Amalawi adzionere okha pamodzi ndi zithunzi zake. Iwo anadzudzula khalidwe la andale ena omwe amati boma lawo silinachite kena kalikonse chifukwa zitukuko zimene likuchita adayambitsa ndiwo. Bodza lachiwiri lomwe tikufuna tithetse m'Malawi muno ndila amene akumanama kuti zitukuko zomwe likumanga boma langa anayambitsa ndiwowo, ndipo ndiye boma langa silingaloze zitukuko zomwe lachita. Kuyankhula kotereku nkongofuna kunyozetsana ngati Amalawi ndipo tisamakusekerere. Ntchito yomanga chitukuko simamangidwa ni boma limodzi. Chifukwa zoona zake nzoti boma lililonse limamanga mbali yake. Palibepo cha nzeru kumati koti ayi koma mwamangazo ndayamba ndine, end of court. Chifukwa tikati titero ndiye tonse mdziko muno tikudziwa kuti zitukuko zonse adayambitsa mkamuzu. Ndiye kumbali yoyambitsa zitukuko anga yankhule zambiri mkamuzuyo. Ndipo nduna ya zamtengatenga Jacob Hara anati kusiyana ndi maulamuliro ambuyomu, ulamuliro wa Chakwera ukuonetsetsa kuti zomangidwa zikhale zolimba. Mutati mudzifunse pambuyo paja zinthu zosalimba zimamangidwa zija anthu ake anali omwewa sidasinthe. Tsono chasintha nja utsogole anthu ake ndi omwe mamanga zapadzanazo. Moti panopa ndikuyankhula pano excellence chifukwa cha standards anu tapanga deregister ma contractors 13 omwe amafuna azipanga zawo kamberembere, sitikulolanso zawo kamberembere zomangamanga. Ma consultant 4 ma contractors 9 tachotsa mukaundula sakuloledwanso kuyamba china chilichonse mpaka zaka 7 adzayambira so 1. Pamwambo bungwe la National Construction Industry Council lapereka mendulo ya ulemu kwa Chakwera ngati katswiri wa zomangamanga m'dziko muno. Ndipo mkulu wa National Construction Industry Council engineer Gerard Konje ati tsikuli ndilofunika kwambiri polimbikitsa ntchito zomangamanga m'dziko muno. Siku la lero ndi siku lofunikira kwambiri ku nkhani zomangamanga. Monga mmene Amalawi aona tikukumbukira anthu ogwira ntchito zomangamanga komanso tikukumbukira zina zambiri zimene zakhala zikuchitika mu ntchito zomangamanga, kuti Amalawi tithe kuona zinthu zimene takhala tikupanga komanso tisangalale ndi zinthu zimene takhala tikumanga. Pamwambo wa Chakwera anapereka mendulo za ulemu ku nkhalakale zomwe zagwira ntchito yotamandika popititsa patsogolo ntchito zomangamanga m'dziko muno. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission anapewa mtalimanja wati bungweli likumana ndi azipani komanso ena okhudzidwa kuti amve zifukwa zimene sakufunira kuti bungweli zagwiritse ntchito ndondomeko ya makono pa chisankho chimene chichitike chaka chino. Mtalimanja ati malamulo amawalola kumva nkhawa za zipani, koma izi sizikutanthauza kuti zipani zingawauze zochita. Iwo anena izi pa Nsonkhano umene bungwe la Public Affairs Committee PAC likuchititsa mu mzinda wa Blantyre. Wapampando wa bungwe la PAC Patrick Thawale wati zokambirana nazi ndi zofunikira kwambiri makamaka chifukwa cha chisankho chimene chikudzachi. Ndipo mawawo apita mukhitho amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive wati nzofunikira kuti okhudzidwa onse akumane pa nkhaniyi.
Nzika zina zokhudzidwa zauza bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lisadzagwiritse ntchito makina omwe linagula ku kampani ya Smartmatic potumizira zotsatira za chisankho. Nzikazi zomwe zalembetsa mkaundula wa voti kuti zisankhe nawo atsogoleri. Zanena izi pa Nsonkhano owatu Nkhani mu mzinda wa Blantyre, izo zati maiko onse omwe anagwiritsako ntchito makina awa pa zisankho zake monga Mozambique ndi Philippines zinthu sizinayende bwino. Steve Chimwaza ndi mmodzi mwa iwo. Inunso mukudziwa kunena kuti dziko lino tikukonzekera chisankho pa 16 September limene lili siku lovota. Ndeno taona zovuta zingapo ku bungwe lathu la loyendesa chisankho. Ndiye tinalembera kalata kuwadziwitsa kunena kuti Amalawi ife amene talembesa mkaundula wa voti taona zofoka izi. Ndiye tikupempha kunena kuti muchose makina amakono amene mwabweresa kuti anthufe tigwirise ntchito povota ndi zimene tikuyitanirani kuwauza ameke kunena kuti asagwirise ntchito makina amakono amene akugwirisidwa ntchito povota. Sitinachedwe ndi pempholi chifukwa pempholo linayamba koyambirira kwenikweni. Ndikukhulupirira kunena kuti angakhale kulembesa mkaundula kunali kovuta kwambiri. Ndikukhulupirira kunena kuti inunso mukukumbukira kunena kuti mpaka na makhoti mabwalo oweruza milandu analowererapo pa nkhani imeneyi. Zimene zikusonyeza kunena kuti chisankho ichi sichinakonzekeredwe bwino kapena kugwirisa ntchito kwa makina amenewa sikoyenera. Izi zinso zaululika pamene kunali ndondomeko ina ya pachizungu amati transfer. Anthu amene achoka dera lina kuti akavotera dera lina zinapezeka kuti maina ena sakupezeka mu kaundula moja. Zimenezi abungwewa anavomereza. Pamene chisankho chapatatu chikuyandikira, chipani cha umodzi chalengeza kuti chigwira ntchito ndi mtsogoleri wa dziko ino Lazarus Chakwera komanso chipani cha Malawi Congress. Mtsogoleri wa chipani cha Thomas Wes Kaumba wayankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa kumanyowe boma la Blantyre. Akaumba akufotokoza. Anthu president akakhala pampando amamnyoza kwambiri. Pamene president akachoka pampando amamfunanso president wakale uja, pamene ke president wapano akumtenda. President yakati achoke azamfunanso wakale uja akabwera amayambanso kumfuna amene wachoka uja. Ndiye ndikuona ngati mwina information yoti kulongosolera anthu kuti amvetsetse mmene boma limayendera. Mwina nkhani nthawi yake ndi inoyo. Ti alongosolera anthu amvetsetse kuti kodi president zingatheke kupanga zituko zonse pa zaka 5 sizingatheke. Pali zina apanga zina alephera. That's why pa Africa president kumapa sochani mpata. Ndifake ineyo mpaka pano nitamuona Chakwera ndinasimikizika mtima mwanga kuti Chakwera atakutukula ziko la Malawi kenani amanena uja si utamanena kuti tiro wa 5 years ya kwa maana azatika kwena ikamakona 2030 chili chose azakhala kuti akonza ndipo chili malo make. Sukulu ya kuchenjede ya Mzuzu ikuyembekezeka kutsekula malo ogona alendo mwezi wa Julai. Malowa omwe aziyendetsedwa ndi Mzuzu University Trust athandiza kubweretsa ndalama ku sukuluyi komanso kukweza maphunziro azokopa alendo. Sami Yakalimira ali nkhani yonse. Mkulu wa sukulu ya kuchenjede ya Mzuzu Trust Fund Happy Bota anati malo okopa alendowa ndi imodzi mwa nsanamira yachiwiri imene sukulu ya kuchenjede ya Mzuzu idayika m'mapulani ake owunikira nkhani zopezera chuma chothandiza sukuluyi. Abota atati hoteroyi ithandiza kwena kuti sukuluyi izikhala yodzimira pa yokha mbali zina zakayendetsedwe kantchito zake posamadalira boma lokha pofika mchaka cha 2030. Project imene ikuyenda bwino kwambiri. As you can see now, the 15-bed seater structure is ready and we have taikako furniture bwino zonse mabedi tamaliza. Miezi iwiri or so ikhala operational kuti open to my customers athu. So itithandizira kupeza ndalama ngati Mzuzu University. At the same time itithandiza so my students athu azikhala ma practicals direct on the business center. Mkulu wa nthambi yona za maphunziro okopa alendo pa sukuluyi Wilson Banda anati ophunzira nawo athandizidwa ndi sukuluyi kamba kuona kuti azikaphunzira zokopa alendo ku hoteroyi. Abanda anauti kwa zaka zambiri mbuyomu sukulu ya kuchenjede ya Mzuzu inkatumiza ophunzira ake ku mahotelo ndi malo zokopa alendo osiyanasiyana mdziko muno kuti azikaphunzira ntchito yeniyeni ndipo kuti vuto lidalionera kuti angakhala nthawi yochepa kumalowa. Izinza timanena kuti ntchito zamanja azikhala ndi mwayi oyesa zinthu zija pa ground ndithu. So kubwera kwa hotelo iyi kwathandiza kuti ana athu azichoka kunoko atadziwa ndithu mmene umayenera kusamalira mlendo weniweni osati kuti azingophunzira mkalasi
ndikumapita kuchoka kugwira ntchito ayi tifuna kuti akamachoka kuno azikhala kuti atenga experience yonse pa ground atakumana ndi customer weniweni kapena kuti guest weniweni ndithu. hotelo mzoni yomwe ili makilomita pafupi 10 kuchokera mtawuni ya mzinda wa Mzuzu inamangidwa ndi thandizo la ndalama kuchokera ku World Bank komanso boma la Malawi. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lalimbikitsa Malawi kuti akalembetsenso masimu kadi awo mndondomeko ya makono. Njirayi izizindikira mwini wa lamya pogwiritsa ntchito zinthu monga chidindo chapachala. Kalemberayo ayamba pa July 1 chaka chino. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli ya Stephen Perete pali ndondomeko yatsopanoyi izithandizira kuchepetsa mchitidwe woberana kudzera pa lamya za m'manja. Iwo anena izi ku Blantyre pa maphunziro apadera okhudza ndondomekoyi. Daniel Zimba walemba ripoti. Malingana ndi Steve Perete, ndondomeko ya biometric sim card registration imalola anthu kulembetsa ma sim card awo pogwiritsa ntchito nkhope komanso zidindo zapachala zolingana ndi zimene zili pa ziphaso zawo zaunzika, ndipo ma sim card ama network onse mdziko muno adzaloledwa kulembetsedwa. Aperete ati ndondomekoyi ikayamba kugwira ntchito pa July 1 pano, ma sim card 10 okha ndiwo azizaloledwa kulembetsedwa pogwiritsa ntchito chiphaso chimodzi chaunzika, zomwe ati ndizothandizira kuchepetsa mchitidwe ogwiritsa ntchito mauthenga a anthu ena pobera anthu kudzera pa lamya za m'manja. Izinso ndikuona kuti ziperekera mwayi kuti anthu ongongoza ndalama azitha kungongoza ndalama mosavuta chifukwa choti samapanga mantha, samasowa kupempha zinthu zambiri kwa munthu chifukwa zizowa kuti munthu uyu titha kumpeza mosavuta, apolisiso atha kumpeza mosavuta. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi nthumwi za mabungwe okhudzidwa, mafumu, achinyamata ndi aluso osiyanasiyana. Mawu ake nthumwi ya bungwe la Young Voices a Jacqueline Botawo ayamikira ndondomekoyi yomwe ati ili ndi kuthekera kothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Malawi takhala tikuberedwa munjira zosiyanasiyana chifukwa cha kusapangidwa trace kwa sim card ya munthu, chifukwa choti umatha kulandira message oloko kuti wawina zinthu olokapena kuti umafunika ulandire zinthu kwa anthu, and anthu ajaka kulanda zimakhala zovuta kuti you should trace kuti amene wakupanga zimenezo ndani. Naye katswiri pa zitsuzo Amadalitso Kamwendo yemwe amadziwika bwino ndi dzina lakuti Sasoka musewero la mdyangu lomwenso limauluka pa kanema wa Times, watsindika zakufunika kwa kugwirana manja kuti dziko lino lipindule kudzera mndondomekoyi. Tipitiriza kupatsani nkhanizi ukatha uthenga uwu. Kupitiriza nkhanizi pofuna kusintha dongosolo lakayendetsedwe kandende kudzera mulamulo latsopano oyendetsera ndendezi, Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA yalimbikitsa boma kuti liyambe kuganizira zomwe akhululukira akaidi omwe ndi achikulire. Ilo ati kuwalola anthuwa kukamalizitsa zaka zawo mmakomo kuthandizira kuonetsetsa kuti ntchito zoyendetsera ndendezi kusinthadi ku magawo ena. Pemphero likudza pamene malipoti akusonyeza kuti akaidi okalamba akumana ndi mavuto okhudza za umoyo mndende monga za zomba. Wezi Gausi afotokoza. Malipoti akuonetsa kuti ku ndende ya zomba kuli akaidi okalamba okwana 209 ndipo wamkulu kwambiri ali ndi zaka 96 zakubadwa. Malingana ndi mkulu wa bungwe la CREA a Victor Mhango, yakwana nthawi tsopano kuti dziko la Malawi liwonese mtima wabwino pokhululukira ena mwa akaidi amene ali ndi zaka zambiri ndipo akhala ku ndende nthawi yayitali. Mkulu wa bungwe la manepo a Andrew Kavala anagwirizana nalo pempho la bungwe la CREA ponena kuti anthu achikulira amenewa amakhala akudwala matenda angonagona komanso ena amavutika mayendedwe, zimene zimafunika kuti anthuwa azilandira chisamaliro chapaderadera. Mlembi wamkulu ku nduna wa zachitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni sadayankhulepo pa nkhaniyi. Wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Abidamia opambana opanda opikisana naye pa mpando ofuna kudzayimira ngati phungu wa dera la Chikwawa Mkombezi. Poyankhula pa bwalo la Saopa kwa Ngabu mboma la Chikwawa, Amia anathokoza anthu chifukwa chowakhulupirira nso. Gift Sitima walemba ripoti. Amia omwenso ndi phungu wa derali ati agwira ntchito modzipereka pofuna kutukula anthu. Iwo anati kuvomerezedwa kwawo kuti ayimire mpando wa phungu ndi chikhulupiriro chomwe ali nacho mwayiwo komanso chipani cha MCP. Kusangalala kwambiri lero mwene mukuonera aliyese akusangalala. Timayenda kukhala ndi achipani
okwanira 800 kapena 1000 koma mwene maonera aliyense anabwera kudzasangalala kumva kuti kupangidwa endorse ndikuyimirira MCP akudziwanso kuti pa 16 September Dr. Lazarus Makate Chakwera ndine ni ma-councillors athu tiwina. Kuli zambiri zimene apanga president, ITC, development, education, gender, disability, akangokhala ndi 5 years ina ndikuti Malawi isintha. Apita Simbi ndi wapa mpando wa chipani cha MCP ku chigawo cha kumwera. President yathu tifuna nkhani mavoto ochuka ndikuti Lazarus Makate Chakwera. Komanso lero tikumuchita endorse sikana wathu mwana wathu wa muno mu Nkombezi Apita Mia amene asowa upikisana naye aliyense kuti ayi apitirize chifukwa cha ntchito zabwino zimene akhala kuzigwira muno. Kunotu sitikolola chisokonezo china chiliyonse ndipo timakhala okonzekera kunena ayi za chisokonezo kuno tikufuna timapita anyamataso athu timalangiza kuti no sifuna za chisokonezo. Nthawi zonse tu kusokoneza mumayang'ana kuti inu simukuchita bwino mukuluza. Ife tisokoneza bwanji ngati no ground yathu ili bwino ndipo tikuyembeza kuwina. Zipani zosiyanasiyana zili kalikiliki kuchititsa zisankho zachipulula pomwe Amalawi akuyembekezeka kusankha mtsogoleri wa dziko aphungu ndi makhansala pa 16 September chaka chino. Nkhani zamalonda, banki ya NPS ikhazikitsa malo atsopano othandizira makasitomala amene ali ndi ndalama zochuluka. Mwazina kumalowa adziperekako thandizo la mmene makasitomala awa angasungire ndi kugwiritsa ntchito ndalama zawo. Zambiri mlipoti ili la Patience Lunda. Poyankhula pamwambo otsegulira malowa, mkulu wa banki ya NPS Temwani Simwaka anati awa akhala malo achisanu othandizirako makasitomala a ndalama zambiri. Malo ena ngati omwewa ali ku Blantyre, Zomba komanso awiri ku Lilongwe. Asimwaka anaonjezera kuti ali ndi malingaliro ofuna kutsegulanso malo ena ngati omwewa kuti afikire makasitomala awo ambiri. Anthu amene akufuna kukonza tsogolo lawo malingana ndi chuma chomwe ali nacho ndiye tithandizane kuti kodi chumacho angapange bwanji kuti chizipanga chiwongola dzanja chachikulu kusiyana ndi kungokhala ndi normal account. Ndipo mmodzi mwa makasitomala banki awo Singini anati pakhala pali madandaulo kuchokera kwa anthu ochita mabizinesi komanso ena kuti akhala kuima mimizere kuti apeze thandizo losiyanasiyana lomwe liziperekedwa ku malo atsopanowa. Asingini anati banki iganizirenso makasitomala amene amalowa mbanki yawo kuti apeze thandizo pa zinthu zina zomwe amafuna koma mosavuta. Anthu a business komanso ma executive citizens mu mzuzu muno amadandaula ndi nkhani za queuing akapita ku normal banking service koma papa apereka chinthu cha pamwamba kwambiri ku magulu ngati amenewo kuti atha tsopano kuzakhala kufasa ndi kupanga business yawo bwinobwino ndi banki. Makasitomala amene azigwiritsa ntchito malo amene atsegulidwa awa azipatsidwanso mpata kuti azigwiritsa ntchito kupangira zinthu zawo osati za banki. Nkhani nzomwezi kumatisana siyane na insomito yake mtsogoleri wa dziko lino ndi boma lake lamanga zinthu zopitirira 600. MEC imva madandaulo akhudzidwa pa nkhani za njira zamakono zomwe ikufuna igwiritse ntchito pa chisankho. Ndipo mu nkhani zina bungwe la Makra lalimbikitsa Amalawi kuti akalembetsenso sim kadi zawo mu ndondomeko ya makono. Munali ndine Elvis Soho.